Tağı da bir pakupka. Osu yersatın arkasındağı. RoboClean. Barıktağınız biletin şarısı bu. Pilisosunun kuduretin. Osu yersatın arkasında. Osu şan sorğışka da. Kul jetkizgen jayım bar. Jana aittim. Men ılgı sabah ötken sayın aytam o. Kızlar üyüm. Qara nemen tırgan. Sılaqpen tırgan. Ne tırgan. Mineke Kudayga şükür. Mınday ремонт жасап кишене енді жан-жағы не болып тұр? Шашырын қылап тұр. Оған айып етпеңіздер. Осындай ремонт жасап, Құдай қаласа осындай дүниелер алып, Ерсак компаниясының арқасында үйімізге өзгеріс. Мынау да міне Ерсактың арқасында келген дүние. Мынаның барлығы Ерсактың арқасында қарасылақпен тұрған үй еді. Міне шүкір Аллаға, пердесіне дейін осы үйдің Ерсактың арқасында алынды. На полдағы кілемге дейін. Бәр полда жатқан ламинат, қарасылақта тұрған үйді міне Ерсактың арқасында осындай міне ремонт жасады. Құдай қаласа, мына залға енді бір стол алсақ па деп ойлап жүрміз. Ол да көп ұзатпай, Құдай қаласа, өзінің орнын табады деген ойдамын. Мына асханам. Міне осы өткен айда алған покупкам. Стройный шкаф өмірбақи армандап жүретін ем. Мінекей печкасымен, микроволновкасымен. Мына жерге холодильниктің орны енді пландап қойдық. Үлкен холодильник аламыз деп. Пока осылай болып тұр. Мына жерде шкафымыз әлі аяқталмай жатыр. Мынандай газды өмір армандай алмайтын едік. Вытяжкасымен. Міне осының бәрі осы Ерсактың арқасында қол жеткізіліп жатқан дүниелер. Баршаңызға жұғысты болсын. Тек жақсылық тілеймін. Аман болыңыздар, бар болыңыздар, бай болыңыздар.